Aquí está haciéndose la carne que venían a hacer. La carne asada. Hasta que se los hizo la carnita asada. Aquí al frente, al par de un lago, se está asando la carne. Miren. Ya está. Carne al grill. Está quemando. Miren qué rico esto. David, no. Oye, ya vienen aquellos. Voy a ir a grabar a los niños que están haciendo un castillo. David. ¿Qué están haciendo, niños? ¿Castillo de qué? De tierra. De tierra, pero no andan herramientas, ¿verdad? Con las curas. ¿Usted está haciendo qué? David. Y yo estoy agarrando agua porque mire, le queremos hacer como, put it like in here. Protección. David, el suéter, papá. ¿Dónde está la bolsa? Allá está el grupo que andamos otra vez. Allá viene otro de la misma familia. Only if we could use the dog to dig, right? ¿Qué tiene, David? Wait, put it like, no, put it over here. So it doesn't go away. Yeah. But you're going to want it to make it a little bit more bigger. And this part a little more bigger, Kiki. Yeah. You could more I'm a dog. Oh, yeah, boo. Ahorita está solo. Aquí allá están otros pescando, otro grupo. Aquí vienen a agarrar pescado, está todo silencio. Para los días de descanso todo esto se llena. Ahí se sienta el salvavidas. ¿Qué está haciendo, mamoy? Qué bonito su castillo, papá. ¿Tiene frío? Sí. ¿Ah? No, yo. ¿Está bien usted? Muy bien. Los guanaquitos están haciendo un castillo estilo pozo. Y anda con la mascota, con la famosa Laika. I wish we had like a pig bowl so I could dig over here. I'm not scared anymore of the dog. Yeah, me too. I'm a big boy. When he comes next to us? Yeah. Wait, but there has to be like... Wait, should we make like a little seats over here? Oh, yeah. For us? But let's put something on our backs though. Yeah, that's... So let's sit down. Let's sit down. ¿Tiene frío, papá? Ay, venga, pues vamos, le voy a poner una ropa. Vamos pues. Sí. Te va a aterrar, Kiki. Te va a dar frío porque la tierra está helada. No, vamos a hacer una piscina. Piscina sin agua.